Koktisal Hordiboro Jompuijola party office o hor sunnairokno romnani sanmungo kwrak salo Jompuijola thanao deputation yapharkha Tipra Mothani adongrok. Deputation rwmani pandao manjakha Tipra Mothani haste tangphang Khatung Debbarma, Tipra Mothani ojama Biswajit Koloi tei Political Secretary Sridom Debbarmano khobwi kubun ojamarok. Koktisal Hordiboro samung sitra tangnairokni yago sokchanani chaitokjakha Jompuijola Tipra Mothani party office. Phiyaba hor sunchawi kwlangmani ter manwi gana gini amchaini borokrok dodro hor bwthar swlapmani bai khamnani katikha Tipra Mothani party office. Koksilchamungni yaksi BJP ni phaising. Patimungni koktwma mankheno tangsal phungo patimung thaio thangwi sogwikha Tipra Mothani ojama Biswajit Koloi tei Tipra Mothani kubun adongrok. Kosom nangaro nade oro. Tam khasi oro. O luwa kri ba, oro luwa tongo, edi ba luwa bai khe bag no khaji kata, khaji khe tola. O bag bai khai sok. Sok kata khe sok sok khe. Ai oro so, oro so khangor nela hi. Paithago o patimungno kitingwino Jompuijola party office o hor sunchanairokno romnani sanmungo kwrak salo Jompuijola thanao deputation yapharkha Tipra Mothani adongrok. A salo Jompuijola block hathaini simi rally khlaiwi thangwi Jompuijola thana bwskango thangwi pairi rwjakha himbotok. Aboni yagulo khorok chinwi khorok chithamni kaisa bodol Jompuijola thanao thangwi Jompuijola OC Mrinal Kanti Reangni thani yapharwi rwjakha sanmung bwlai. Tini 28 tarik, chini Jompuijola PS o, chini Tipra Mothani wngwi chwng kaisa thana deputation ma rikha. Tamni bagwi himale miya horo 1ta theke 1:30 nagado chini je Jompuijolani, chini je Tipra Mothani party office o phaiwi kisa some miscreants, saimano chwng omo chini, chwng saimano, joro duskormo khai tongnai rok sabo sabo khai tong, omo borokni netritwe no kintu chini o party office no chwng borok sonani chesta khaikha ebong sokka, kintu abo kisani bagwi bachwi thangkha, khamkha ordek, haiphano sompurno khamliya. Chwng naio je agami dino kesu jodi area o osanti jodi sristi khai tongkha hwnkhe, borokno chwng kintu yakar glak, Tipra Motha, YTF, jotono chwng yakar glak. Tini omoni bagwi chwng police ni bo chwng mono sapaikha je o jaga o jara involve tongnai rok, chwng asini suspect tongo, chwng FIR bo khaikha tini o jaga o. Borokno oti sotto romwi kintu punishment ma rinai, hai khe kintu chwng thing achuk tongglak. Omo hai kheno borok sara Tripura o ekta tamni bono osanti sristi khai tong. Norok saimano Tripura rajyo law and order mane kunu phan kwrwikha tabuk. Ei BJP ni netritwe law and order kunu kwrwikha. Buini party office sonani, buini nogo thangwi bunani, on bade borok kunu kwrwikha hai se. Tamni bagwi himale borok saimano, borokni o jaga o, borokni kunu payani se mati ar nei. Ang sana muchungo khomra tongkha chini Tipra Motha bai, politically babe, rajnitik babe se fight khaidi, buini nogo thangwi bunani ya, buini party office thangwi soknani ya, obo kunu chwng sohojog khaiglak, desh basi sohojog khaiglak hai se. Ar om hai jodi wngwi tongkha khe agami dino chwng yakariya hai se. Ar chwng jara sana muchungo susasonni mungwi, ei potho jatrani mungwi weapons twi latha twiwi ei khakla bisingo da twi je rally khaimani obo bondo ma khainai hai khe kintu bipod tong hai se. Aboni bagwi omo jotono sana muchungo chwng warning rwo je omotwi area o jara dadagiri mafia giri khai tongnai chwng mono sana muchungo stop khaidi hai khe bipod tong hai se. Hambai. Sir, thana o khorok bwswk tini FIR rok khaijak na? Tini chwng khoroktamni mungwi khoroktam jonani FIR khaikha. Tai bumung to sajaknai kok ya, norok nai manai, haphano tini oro sokphaikha chini borom gwnang Khatung Debbarma, chini YTF ni GS, borom gwnang Suraj Debbarma, ar chini political secretary Siddharth Debbarma bo sokphaikha, tai TWM president sokphaikha, tai bwrwi rok tongo, secretary tongo, tai chini block president Atharmoni Jamatia tongo, chwng kaisa team o jaga deputation laikha. Police no omono assurance khaio, immediately borok omono proper investigation khai, borok punishment no bo chwngno borok chwngno ensure khaikha. Hambai. 27 tarik miya November. Oni 1:30 hoite 2ta ni bisingo chini Tipra Mothani party office block o godown gana o sogwi kwlangkha, kuno mote abo bachikha party office sogwi kwlangmani. Bike khungnwi phaio, khungnwi phaiya khoi khungsa puila phaikha, erpore bathakha, erpore bathakha, je nok gana gini borok samani mote. Erpore party office khamkha, khammani pore abo hoito urang sukliya, kham sukliya na. Aboni bagwi tangwi Tripura rajyo o aswk sontras cholai tonglaikha, aswk oshanti cholai tongkha. Mono mwthangnani bagwi chwng concern PS, Jampuijala PS ni OC ni thani o chwng deputation rwphaikha, ebong je suspect khaimani dusi rokno dristantomulok romwi sasti rwnani bagwi chwng bongni thani pressure rwkha ebong bo chwngno asas rwkha je immediately abo investigation khai borok abo torigori khlai abo action lanai. Abo hai jodi poroborti o borok omo hai khlai o kam no borok jari khai tongkha hwnkhe, o ek o samung rokno jari khai tongkhe sokto hate chwng chini party goto bai chwng mokabela khainai. Deputation rwmani pandao manjakha Tipra Mothani haste tangphang Khatung Debbarma, Tipra Mothani ojama Biswajit Koloi tei Political Secretary Sridam Debbarma, YTF ni tangphang Suraj Debbarma, Jompuijola Block President Athakmani Jamatia no khobwi kubun ojamarok. Jompuijola ni simi Ashok ni kokthum, Chini Khorang.